81. Yie nyei hnyouv za'gengh zuov jienv oix duqv meih nyei njoux en. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 82. Yie zuov gau meih ei meih laengz nyei waac zoux, m'zing zungv mbuov mi'aqv. Yie naaic gaax meih haaix zanc cingx orn yie nyei hnyouv. 83. Yie se hnangv norm dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc, kangx jienv da'siou gu'nguaaic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. 84. Meih nyei bou oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Meih taux haaix zanc cingx siemv hoic yie wuov deix mienh nyei zuiz? 85. Zoux maux maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh, wetv kuotv oix hoic yie ndortv. 86. Meih nyei yietc zungv lingc kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv-baeqc hoic yie, tov tengx yie. 87. Ninh mbuo katv deix mietc yie, bun yie maiv maaih maengc yiem lungh ndiev. Mv baac yie maiv guangc meih hatc nyei waac. 88. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh ziouc tov siex cuotv yie nyei maengc, weic bun yie haih ei jienv meih nyei nzuih gorngv nyei waac. 89. O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. 90. Doic jiex doic meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. 91. Ziux meih hatc nyei waac yietc zungv yiem jienv taux ih hnoi, weic zuqc maanc muotc se benx meih nyei bou. 92. Se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc gu'nyuoz zungv zuqc mietc mi'aqv. 93. Yie yietc liuz maiv la'kuqv meih hatc nyei waac, weic zuqc meih longc meih hatc nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. 94. Yie benx meih nyei mienh, tov njoux yie, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. 95. Orqv mienh zuov jienv oix daix yie, mv baac yie oix samx mangc meih nyei leiz-latc. 96. Yie buatc maanc sic maaih ninh nyei sou mouc, mv baac meih nyei lingc za'gengh jangv haic. 97. O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei-fangv. 98. Meih nyei lingc zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv, ziouc bun yie maaih cong-mengh gauh camv yie nyei win-wangv. 99. Yie gauh hnamv duqv tong yie nyei yietc zungv fin-saeng, weic zuqc yie fei-fangv meih njaaux nyei waac. 100. Beiv mienh gox mienh yie gauh mengh baeqc, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. 101. Yie hatc jienv maiv bun yie nyei zaux yangh yietc zungv orqv nyei jauv, weic bun yie ei jienv meih nyei waac zoux. 102. Yie maiv leih nqoi meih nyei leiz, weic zuqc meih ganh njaaux jiex yie. 103. Yie seix liuz meih nyei waac za'gengh gaam haic. Yiem yie nyei nzuih zungv gauh gaam mueiz-dorngh. 104. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. 105. Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. 106. Yie houv jienv liepc ngaengc waac yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. 107. O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. 108. O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. 109. Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. 110. Orqv mienh zaeng koux oix hopv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. 111. Meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. 112. Yie liepc dingc hnyouv gan meih nyei leiz-nyeic, yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. 113. Maaih i diuc hnyouv nyei mienh yie nzorng haic, mv baac yie hnamv meih nyei leiz-latc. 114. Meih zoux yie bingx nyei dorngx, yaac zoux yie nyei torngv-baaih. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. 115. Zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie maah! Weic bun yie haih gan longx yie nyei Tin-Hungh hatc nyei lingc. 116. Tov ziux meih laengz nyei waac baav jienv yie, bun yie duqv ziangh jienv. Yie maaih lamh hnamv nyei yaac tov maiv dungx bungx ndortv, weic bun yie maiv zuqc nyaiv. 117. Tov baav jienv yie, yie ziouc yiem duqv longx, yaac zanc-zanc taaih meih nyei leiz-nyeic. 118. Meih nqemh maiv ei meih nyei leiz-nyeic nyei mienh, ninh mbuo guv guaix nyei za'eix se maiv lamh longc. 119. Meih zorqv lungh ndiev nyei orqv mienh funx hnangv hlieqv nqaiv nor. Weic naaiv yie hnamv meih njaaux nyei waac. 120. Yie sin zinx weic zuqc yie gamh nziex meih. Yie yaac gamh nziex meih siemv nyei waac.